Hei, merched Llandeilo, gewch chi clapio? Os oes gennych chi ddwylo? Hei, mae fel noson lawen ma. Haleluia! Pan fues i yn grwydryn, yn croesi ffiniau gwledydd, yn teithio'r byd trwy'r dydd a nos yn hedfan fel yr hedydd. Mi yfais yn hyfarndau pell yn neuaddau cwrw'r Almaen, yng nghocktail bars Las Vegas a chantinas dinas Mexico, ond roedd rhywun ar goll. Tor heilon, llosgi'n goch, gweithaf ar dop fy llais, dwi'n edrych am Gymraes. Os da Gymraes yn Llandeilo heno fa? Oes glei? Yng Ngwynllan oedd yr Eidal, mi gwrddais a Marina, ei chroen wedi lliwio gen hael o wlad Latina. Mi ofynais i hi am ginio, fel y gŵr bonheddig o'n i, ond oedd i ddim yn hoffi cennin yn ei chaneloni. Ww, ond roedd rhywun ar goll. Tor heilon, llosgi'n goch, gweithaf ar dop fy llais, dwi'n edrych am Gymraes. Ond sy'n eisiau poeni merched, dwi'n ôl yn gwlad y llaeth ar mêl. Dwi bellach nôl yng Nghymru, yng ngwlad y bacwn ar wy, yn eisiau croeso cynnes gan ferch fach fel neu ddwy. Mae'n amser i gael parti mawr, cacennau cri a llwyth o gawl, llaeth a mêl y gwenyn a phawb yn dawnsio'r gwerin. Ww, nôl yng nghefn gwlad. Troi'r tir a phlannu ffa, sa'n sôn am ffermio na, dwi'n sôn am ferch Gymreig. Hei, amser cenheuaeth wedi dod. Tir ffrwythlon roddwn clod, dwi wrth fy modd ar merched del Cymreig. Diolch yn fawr, Llandeilo!